Hola amigos del canal. Si tenés un auto que hace este ruido, como un gato llorando, una sirenita, una sirena de bomberos, cuando acelerás, este video es para vos. En este caso tenemos dos ruidos de dos problemas distintos. Uno es esa sirenita y otro es un toc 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 toc. Bueno, lo primero que vamos a hacer es, para saber de dónde viene el ruido, es sacar la correa de accesorios y ver si cuando aceleramos sin la correa de accesorios el ruido se sigue produciendo. Entonces para eso vamos a liberar el lugar de donde está la computadora, la sacamos y vemos que en el fondo de la caja tiene un tornillo, tiene dos tornillos en realidad. Ahí vamos a ver el segundo tornillo, ese que vemos ahí arriba. Entonces, sacando esos dos tornillos podemos sacar la caja y poner la computadora hasta donde nos den los cables. Lo que vamos a hacer es destensar, valga la redundancia, del tensor, para poder liberar la correa de accesorios. Ahora prendimos el auto sin la correa de accesorios y escuchamos como la sirenita esa no se escucha más y no se escucha el toc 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 que se escuchaba antes. Si les queda alguna duda, vuelvan al principio del video que los van a poder volver a escuchar. Entonces, sabemos que el problema está con algo que tiene que ver con la correa de accesorios, que cuando no se mueve la correa de accesorios se deja de escuchar el ruido. En este caso, lo que vamos a hacer es sacar no el tensor, sino la polea del tensor, porque el tensor tensa bien, lo que hace, se escucha es un ruido, y entonces lo que creo que puede ser es la polea. La polea tiene rosca inversa, entonces cuando en un tornillo normal ajustemos el tornillo, lo que vamos a estar haciendo es desajustándolo. Bueno, ahí escuchamos que la polea que se escucha, que está ruidosa, digamos. Ese ruido con las vueltas del motor se potencia. Ahora vamos a ver otra polea que anda bien, a ver qué ruido hace. Ese es el ruido de la mala. Está muy ruidoso. Esta es una polea que anda bien. ¿Se siente la diferencia? Entonces cuando esa polea lo que haga es funcionar con el auto, lo único que va a hacer es ruido. Entonces lo que vamos a hacer es tomar el diámetro interno donde tengo el dedo y el diámetro externo. Con esos datos vamos a poder comprar una polea del mismo tamaño de la que sacamos, que ahí vemos, ahí la tengo, y con volverla a poner vamos a salvar el ruido que está haciendo. Entonces, si bien detectamos que es el tensor de la correa lo que hace ese ruido, no vamos a cambiar el tensor porque el tensor tensa bien. Lo que vamos a cambiar es solamente la polea del tensor, y con esto, con una parte de lo que realmente vale el repuesto, lo vamos a solucionar. Bueno, ahí podemos escuchar que el ruido de la sirenita ya no se escucha más, o sea que el problema se solucionó. Lo que va a quedar es el otro ruido, que lo vamos a ver ahora en un video aparte, para no hacer más largo el video. Y cualquier consulta que quieran hacer, me la dejan en los comentarios. Si les gustó el video, suscríbanse y denle like. Y vamos a estar siguiendo con la temática de videos con los que podamos ahorrar dinero y haciendo las cosas nosotros. Bueno, y como la reparación la hicimos nosotros, nos ahorramos el mecánico. Y como la polea vale un cuarto de lo que vale el tensor, reducimos al máximo el costo de la reparación de nuestro auto. Gracias.